E comunidad Chines residencia na Aruba, miembro di Aruba Chinese Club, a haci un donacion substancial e fin di aña aki. A invita Minister di Husticia pa entrega tres cheque di 5 mil florin cada un y a pidi mandatario pa yuda nan scoge instancianan corecto pa sostene den forma di donacion di placa. Di forma aki, hunto cu e organisacion di comunidad Chines, a scoge Cas di nos Ancianonan, cu ta resorta di Fundacion Saba como e prome. Sigui pa Imelda Hof, cu ta percura pa cuida y guia nos hobennan, y di tres fundacion pa ricibi donacion tabata SVGA, cu ta cuida y guia nos ciudadanonan special, for di mucha te adulto. E comunidad Chines ta forma parti integral di nos sociedad y nan ta biba den comunidad y haci negoshi aki y nan kier duna algo na comunidad. Mi kier un momento mas bunita cu cerca asina aki nan di Pasco, cu por haci e gruponan cu ta ricibi awe, den caso cu Imelda Hof, Saba y SVGA, un gesto asina bunita cu lo contribui na mehoracion di calidad di servicio cu nan ta brinda na clientenan y asina tambe ta kier alegra e curason di tur esnan cu ta ta cliente, pero tambe esun cu ta traha na momento cu como trahado por duna un miho servicio, esey ta duna tambe un sentimento mas positivo pa loke ta bo trabou. E un palabra grandi di danki y tambe mi ta spera manera cu awor bisa cu nan lo sigui duna nan contribucion na comunidad arubano y na organisacion cu ta sostene y traha e comunidad aki y nos ta spera ora di mira mas di donacion aki den futuro na otro organisacion cu tambe den comunidad ta importante y cu tin necesidad di sosten aki. Y di forma aki e comunidad Chines, di cual mayoria tin negoshi, ta duna back na nos comunidad cu ta sostene nan aña den aña afo.